Hapangni phanno phainani swkang hasteni tong kosong tongnai lukurokni hamkraini bagwi kwbangma samung bwtang saklaimani haste hapang. Swkango kok rwma hai kheno hamkraini dalbidal samung bwtang yago naharwi tongo. Juda juda samung bwtangni hai khe Beraikhiri hapharo bo mokol kai samung tangwi tongo montri okrani saktharmung bai Beraikhiri bedek. Thangnai sal kisa swk swkango hasteni juda juda Beraikhiri thai guriwi naimani montri okra Biplab Kumar Deb. Omorpurni Chobimura thangwi bahai khe o Beraikhiri thai teibo charwi tisawi mano, obono twi thangwi naimani montri okra. मैं सभी भारतवासी को और भारत के बाहर जो लोग हैं, जो भारत को समझना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, मैं उन सभी को स्वागत करता हूं मेरे त्रिपुरा की इस छविमुरा में, जो कि ये पुराने समय का जो मूर्तियाँ, दुर्गा की मूर्ति नदी के किनारे जो पत्थर में बनी हुई है, वो दर्शाते हैं हमारे कृष्टि संस्कृति और हमारे व्यवस्था को। और ये अमरपुर के नज़दीक है और गोमती नदी यहाँ का, त्रिपुरा का सबसे बड़ी नदी। इस नदी से बोट के तहत आप मेरे साथ देख रहे हैं, दोनों तरफ ये ग्रीनरी और घना जंगल और छोटे-छोटे पक्षियों का आवाज़ और उसके साथ इतना सुंदरता, प्रकृति के साथ जमे हुए और इस पहाड़ के जो दीवार पे दुर्गा की मूर्तियाँ, ये हमारे दर्शन को, हमारे संस्कृति को, हमारे सिस्टम को दर्शाती है। और साथ ही साथ एक केव व गुफा भी यहाँ है, उसमें भी आप जा सकते हैं। और कहावत ऐसा था, जो यहाँ इस गुफा होके स्वर्ग का द्वार जाया जाता था, ऐसा मान्यता है हमारे सभी जनजाति भाई बहनों का। मैं इस सुंदर त्रिपुरा को, छविमुरा को देखने के लिए मैं सभी को स्वागत करता हूं। आइए, आप अमेज़न भूल जाइएगा और कम खर्चे Hasteni kwmajak kwbangma Beraikhiri thairokno bahai khe kuchugo tisawi mano, obono naharwi bwskango himwi tongo haste Beraikhiri bedek. Tabuk haino hai hasteni naithok kuk Beraikhiri thai hwnwi sinijak Gomoti Hangkorni Dumbur. Lukurokni bwkhao teibo sotoni rwna bagwi dalbidal sepsap tubujakha Dumbur Beraikhiri thaio. Hasteo BJP hapang phaimani ulono montri bokhorokni imangno mukthang khlaina bagwi chango ri khawi panthoro ongkhorwi tongo montri okra Biplab Kumar Deb. Hasteni Beraikhiri hapharono hayung beramo twlangnani tei samung kwrwirokno samung rwnani naharwi podrepot yapri naharwi tongo. Tabuk haino hai kwtal khe Dumbur Beraikhiri o thaio sepsap manjaokha montri okra Biplab Kumar Debni chaitumung bai tei kwrwngjak bedekni saktharmung bai kwtal gwrwngo swlaijagwi tongo Dumbur. Hasteni laibuma tabukno puila Dumburo chengjakha adventure thwngmungni samung bwtang. Obono karwibo Dumbur Beraikhiri thaino teibo kuchugo tisana bagwi swnamwi tisajakha kaiba island. Lukurokni hamjwkmungbo teibo bangrwrwk wngwi tongo. Bwskangni salo Dumbur simiya hasteni Beraikhiri thai. Bwskangni salo hasteni tong kosom tongnai lukurokni bagwi Beraikhiri haphar hamari tubunai obo saino mano. Jetwi khe montri okrani chaitomung bai tei beraikhiri bedekni bwkhaktwi yapri naharjagwi tongo. Jotwino hasteni lukurok beraikhiri hapharo chasamung nuknai obo tei sana se kok kwrwi. Bureau Report, Kokkhwrang.